K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ut lix María kixye: Linch'ool naxnima xloq'al li Qaawa' ut li waanm nasaho'k rik'in li Yos laj Kolol we, xb'aan naq xk'e reetal li xtoq'ob'al ru li xmoos. Jo'kan naq chalen anaqwan, us xaq aawe cha'qeb' we li jar teep chi tenamit, xb'aan naq li Nimajwal xb'aanu sachb'ach'oolej wik'in ut sant li xk'ab'a'. Li ruxtaan junelik wank sa' xb'eeneb' li neke'xiwank re. Kixk'ut xwankilal li xtel ut kixcha'cha'i li q'etq'eteb' sa' xch'ooleb', kirisiheb' li awab'ej sa' li xna'ajeb' ut kixtaqsiheb' li maak'a'eb' xwankil. Kixnujob'resiheb' li te'tz'okaaq rik'in chaab'il eechej ut eb' li b'ihom kixtaqlaheb' chi maak'a' chik wank reheb'. Junelik wank sa' xch'ool li xnimal ruxtaan, jo'kan naq kolxtenq'a laj Israel li xmoos, jo' kixyeechi'i chaq reheb' li qana' qayuwa' re ruxtaanankil ru laj Abrahán ut eb' li ralal xk'ajol chi junelik. Lix María oxib' po tana kikanaak chaq rik'in lix Isabel. Chirix a'an kisutq'iik sa' rochoch. Raatin li Qaawa'.